Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan ka Pasa Baso, sia nan lai manjawek salam, insya Allah masuak sarugo. Nan indak manjawab, masuak sarugo jo. Kenapa? Begitulah indahnya salam dalam Islam. Tungku kok tigo sajarangan, alamaik nasi nan ka masak, tali kok lai sapilin tigo, alamaik kabek nan ka arek. Salam dalam Islam, ada tiga doa yang dilantunkan oleh pembaca dan dijawab pula oleh pendengar dengan tiga jawaban. Pertama, "Assalamualaikum, selamatlah kamu." Inilah yang kita cari dalam kehidupan yang pendek ini. Selamat hidup kita, selamat umur kita, selamat rezeki kita, dan selamat anak cucu kita. Amin. Yang kedua, didoakan kita oleh pembaca salam tadi, "Warahmatullah." Dan kamu yang telah selamat itu ditambah lagi mendapatkan rahmat Allah. Rahmat itu apa? Ada nama Allah, Asmaul Husna. Kemudian setelah kita menyebut Allah, ada Ar-Rahman, ada Ar-Rahim. Bergabung antara Rahman dan Rahim itu dianugerahkan oleh Allah kepada kita. Artinya kita mendapat rahmat, kasih sayang Allah di dunia dan di akhirat. Yang ketiga, wabarakatuh. Setelah kita dapat rahmat dan juga mendapat berkah. Kalau ketiga-tiganya itu selalu kita biasakan, yang membaca disebut afsus salam, yang mendengar kemudian mengembalikan salam, maka bertebaranlah salam, rahmat, berkah di sekeliling kita. Itulah yang disebut sesuatu yang paling tinggi nilainya di sisi Allah. Jadi, asa tadanga kawan mambaco salam, jan lupo awak manjawab, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Kalau kita simpulkan, kalau hidup kita selamat dan kemudian kita mendapat rahmat dan juga mendapat berkah, mako ati awak raso disiram aia ambun, nan bak diureh pati santan, nan bak manetek aka lundang. Sananglah ati tu, dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik, lahir dan batin. Tapi yang tiga tadi kalau sudah dicabut oleh Allah, samo jo itiak baranang dalam aia, mati kahausan, ayam batalua dalam padi, mati kalaparan. Mudah-mudahan dihindarkan Allah yang seperti itu dari kita. Nan ambo muliakan Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Baitul Makmur beserta seluruh perangkat, kemudian cadiak pandai, alim ulama, niniak mamak, jamaah Masjid Baitul Makmur yang datang subuh ini, dari mana pun kita berasal, dengan kalimat tauhid, kita sudah disatukan oleh Allah di bawah panji-panji Islam, maka kita semuanya disebut bersaudara. Semoga Bapak Ibu yang hadir mendapatkan selamat, rahmat, dan berkah dari Allah dari dunia sampai ke akhirat. Amin. Lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu? Tapi jan picayo bana. Pado suatu saat nanti mati. Baitu, awak ko samo jo hari ko. Jo rasaki-rasaki awak. Baa hari, kutiko matoari tabik dari timur, baa bayang-bayang awak? Ka barat painyo. Kemudian bayang-bayang tu panjang. Pukua 9, pukua 10, pukua 11 lah batuka panjangnyo. Pukua 12 ilang sabuah sajo badan awak. Baiko lah lewat salat zuhur, bayang-bayang tu nampak lah baliak, pindah ka barat condongnyo lai. Tapi lah ka timur babaliak. Cuitu satiok ari. Akhianyo samo sasudah tu dari pindah siang ka malam. Iya kan? Ari patang matoari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkauan, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo, bararak lalu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Iyo, cito. Cubo ibu ulang baliak nan den baco. Oh, panjang bana. Bisa ndak di antaro awak nan sudah mangaji mandanga tausiah awak, atau ambo, atau jamaah? Awak kan sehat kini, Pak. Tapi kalau ditantukan dalam sehat tu dek Allah aja awak sampai, bisa ndak di antaro awak maningga? Bisa? Walaupun awak sehat? Bisa. Misalnyo, awak kan siko hadir pagi kini, Pak. Iya kan? Tausiah sabanta. Abih ko awak pulang. Pukua 10 ado urang tagageh-gageh kamari, nyo buek tabuah tu. Iyo ado tabuah, yo? Tabuah kalau di Baso, pokoknyo di Minang, kalau urang mati, indak diumuman jo mik ko dulu doh. Ha, dibunyian tabuah tu. Ha, tu nyo aniang tu antah. Nyo ulang lo baliak. Yo, tu nyo ulang lo baliak. Alah tahu surang mah, sia lo jangkang sajo. Ha. Itu bahaso aslinyo. Ya kan? Jangkang. Iya kan? Nah, sudah tu diumuman lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang salah satu jamaah kita Masjid Baitul Makmur, Kota Muaro Bungo, yang beliau asyik mendengarkan tausiah dari Ustaz Ristawardi yang datang subuh tadi. Ternyata malang ndak bisa ditulak, mujua ndak dapek diraih, lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Baliau sudah tu paniang, sudah makan lontong. Dibawo ka rumah sakik, kironyo ndak ado lai. Tu kan tanyo, sia tu, sia tu, sia nan maningga, sia nan maningga. Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu. Ah, itu contoh sajo. Apak nan basanda jan takuik lo, tak. Ah, begitulah pendeknya hidup kita di dunia, sehingga Allah menyebut kehidupan dunia ini permainan. Sesudah itu senda gurau. "Wa mal hayatud dunya illa la'ibun." Tiadalah kehidupan dunia itu hanya la'ib, permainan semata. Wa lahwun, senda gurau. Bara asiknyo urang main, bara candunyo urang main, itu akan berakhir permainan. Karena hidup kita permainan, jadilah kita bermain yang cantik. Jan main tipu manipu, jan iduik tipok manepok, jan maniayo urang lain. Ya kan? Jan ditiru parangai bangau. Lai tahu ibu bangau? Singkek lihia no panjang. Singkek kaki no panjang. Singkek paruah no panjang. Panjang, ayo lai tai jo bangau. Iya kan? Panjang sado. Tapi kalau bangau ko main tai ikan dalam sawah, itu lihianyo nan singkek, nyo panjang, nyo singkekan. Kakinyo nyo angkek sakolah. Maaf ya, Bang. Lalu ikan mujair di bawah. Ka bangau. Bangau ko lah singkek miang lihia. Kaki bangkek sabalah tu lah marotong miang. Ah, nan tajadi dalam diri ka bangau. Ndak baa doh, den ciek se no. Cuma den sadang bapikia kareh kini. Ah, nan ka bangau pikian. Sawah ko urang ka baladang timun, ka baladang lado, ka mananam kacang buncih. Iduik kalian di aia. Kalau kariang sawah ko tu ndak iduik kalian lai. Kalau aden, den basayok, bisa tabang. Cameh ikan ko. Ikan ko kan iyo di aia. Iya kan? Kaum muslimin, lapeh nan dari tanah baniah. Taruih ka kampuang Sulik Aia. Basimpang di Koto Tuo. Kito mandapek kaba sayie, kok bapisah ikan jo aia, pasti mularek kaduonyo. Kok indak nak mularek kaduonyo, ciek. Iyo cameh ikan ko. Baa caro no ka bangau, solusinyo, jalan kalua no baa, kalau lai amuah kalian bia den pindahan. Satangah ka Danau Singkarak, satangah ka danau di ateh, satangah ka danau di bawah, cik. Ka Danau Maninjau. Itu ndak kado dipasawahi urang, diladangi urang tu. Pasti baraia taruih. Ah, jadi ka bangau, tarimo kasih, cik. Ah, bakumpualah kalian sadono. Ikan paweh, ikan rayo, bujaia, nila, rutiang, kalumpuang, pantau, jo garundang-garundang den tingga dah. Buliah sakali den pindahan. Iyo dipindahan dek bangau, lai pi ka dalam paruik. Ah, itulah namonyo orde bangau. Iyo, orba namonyo. Orde bangau. Iyo kan? Iyo, dipindahan no pi ka dalam. Ajan suruah mantun awak di dunia. Tu maniayo urang. Kalau maniayo urang, awak pasti taniayo lai. Sadangkan iduik ko permainan. Iya kan? Kaum muslimin, ambo tanpa taraso kini lah 71 se umua. Biyai lah mati, apak lah mati, adiak lah ado lo nan mati, dunsanak ibu lah ado nan mati, dunsanak inyiak lah ado nan mati, kawan samo sakolah lah ado nan mati, kawan samo pensiun lah ado nan mati. Bini lah mati lo. Ah, tantu suatu saat giliran awak lah mati. Iya kan? Urang kadang-kadang, Pak, di ma nan rancak mati. Rancak pai di haji, awak mati sinan. Pai umrah, awak mati sinan. Kalau kito caliak mati ko, Pak, indak mamiliah tampek, indak tampek tu nan paralu. Ah, nan paralu, berapakah persiapan kita yang telah ada untuk mempertanggungjawabkan hidup kita di masa yang akan datang, masa akhirat, lah bara banyaknyo nan ka dibawo mati tu yang itu nan penting. Ado urang ndak sumbayang, Pak. Ndak sumbayang, so ndak sumbayang. Ha, kutiko nyo payah, nyo kecek ka kamanakannyo jo anaknyo. Tanah awak kan ado di muko musajik. Ayah, mak, mak, iyo ndak salat. Tapi kok mati, kubuanyo lah di muko musajik tu, yo. Buliah tadanga jo urang azan, cak. Sadang iduik kalera ko ndak ka musajik. Ya kan? Apo lai lah mati ko ka mandanga azan. Nah, kan aneh. Aneh. Jadi manusia ko memang banyak nan aneh. Jadi kita tetaplah banyak-banyak bersiap-siap untuk mati. Sebab Nabi manyuruah bana itu. Apa kata Nabi? "Aktsiru, perbanyaklah olehmu." Itu jamak itu. Di mana pun orang ini tinggal di seluruh dunia, kalau dia memang ingin selamat dunia dan akhirat, aktsiru, keceknyo. Untuk awak sadonyo tu, perbanyaklah olehmu mengingat apa? Sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup. Hadimil ladzat, kelezatan hidup itu akan hilang. Ya kan? Saat engkau menghadapi itu, rumahmu yang indah, mobilmu yang cantik, istrimu yang besar, dan suamimu yang ganteng, itu engkau ndak akan ingat lagi. Engkau telah ingat asyik menghadapi sakarat atau mabuk kematian. Urang ka mati tu mabuk sakarat. Itu sajo. Ah, bukak sajo cincinnyo dari katujuah, bukak cincin tu. Ndak mau nyo bagi apa-apa tu. Begitu ya. Ndak acuah. Ya. Dompetnyo ambiak sajo. Karena matanya sudah memandang ke akhirat. Ah, di urang Minang sudah pepatahnyo. Lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok ka baliak ka nan. Pak, nabi nan kaduo sasudah Nabi Adam sia? Nabi Idris. Nabi Idris tu a karajonyo? Nabi Idris di sampiang jadi rasul, baliau mendesain pakaian, desainer. Tapi pakaian nan dibuek dek Nabi Idris tu fungsinya menutup aurat. Kini kan banyak juo baju urang bapakaian, ndak sampai kain tu. Iyo, ndak sampai. Sahinggo no samo jo batilanjang. Kemudian Nabi Idris itu, Pak, sadang manjaik, selalu zikir. Zikir. Manjaik tu jo panjaik tu. Subhanallah, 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 subhanallah. Taruih jo itu. Jadi malaikat maut kagum jo inyo. Lai tahu kagum? Malaikat maut kagum. Ya Allah, luar biasa taatnya Idris ini. Kalau kami para malaikat taat, itu wajar saja. Kami ndak punya nafsu. Kami ndak punya keinginan. Iyo tidak? Iyo. Diizinkan. Apa kata malaikat maut? Boleh ndak saya berteman, bersahabat, bakonco jo Idris ko, ya Allah? Buliah. Buliah ambo datang ka rumahnyo, ya Allah? Buliah. Tapi jan ang cabuik angoknyo lo, nyo ndak ka mati lo tu. Alun ado ajalnyo lai. Jadi ambo bakawan sajo. Datanglah malaikat maut ka rumah Nabi Idris. Jadi malaikat kagum kalau awak banyak zikir, Pak. Kalau Pak banyak badomino, nyo sumpah, Pak, tiap hari. Lah gaek ang badomino jo, ndak zikir ang, mati salah capek. Ya kan? Ini urang zikir ko kagum malaikat. Tibo di rumah, "Assalamualaikum." Jadi nyo Menyamar seperti manusia, bukan wajah malaikat maut nan asli tu. Malaikat kan ndak nampak, dia bertubuh energi. Kalau kita bertubuh materi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Masuaklah," kecek Nabi Idris. Lah masuak, kan kabiasaan awak kalau tamu naiak ko diagiah aia, kok ado kue diagiah kue, kok ado nasi dikatangahan nasi. Kan itu. Nabi Idris itu adalah keadaan adonyo jus pinang, jus naga, ya kan, teh talua tapai, ya kan, bandrek talua, teh talua niro, ya kan. Lah, tu Ustaz cubo sado tu lah. Bandrek talua tadi malam nyo bawa dari Thailand. Mangaji ka Lintau tu teh talua niro. Ya. Mangaji ka Babungo Tanjuang, Batipuah Padang Panjang, teh talua tapai. Ko pagi ko iyo putiah sana. Ka mano dicari urang pagi kan? Yalah, alhamdulillah. Indak diminun no doh. Indak diminun no dek malaikat tu. Iya kan? Bah, bang, ko ndak minumlah aia tu, nan kecek Nabi Idris. "Ana malakul maut. Saya Izrail alias malaikat maut. Jadi, ambo ndak minum lah, cek. Ambo ndak makan, ambo ndak babini, ambo ndak jantan, ambo ndak padusi. Itulah alam kami. Lah tibo jangko ambo mati, mangko lah tibo miang." Alun lai. Ambo ingin bersahabat dengan engkau. Ambo ingin mengunjungi engkau. Kamu punya nafsu, kamu punya kesibukan jahit-menjahit, tapi kamu tidak lupa zikir kepada Allah. Kalau kami para malaikat ndak punyo nafsu, wajar sajo kami patuah. Nah, kalau apak dapek bakawan jo malaikat maut tu, apak minta. Banyak urang. Dia mati dulu. Dia tu selesai dulu tu. Kalau laki-laki kuliah di ITB, nan padusi kuliah di UGM. Ambek dulu. Ya, ambek dulu. Mecak. Mecak. Dia mati dulu. Tapi Nabi Idris tidak begitu, Pak. Malaikat maut, supayo tambah sadar ambo, supayo tambah yakin ambo, cubolah kamatian tu ka ambo. Beda jo awak, Pak. Iko awak indak, umua panjang rasaki murah, umua panjang rasaki murah. Beko nyo panjang je lah sampai hari kiamat tu. Taniayo kalau hari kiamat mati, Pak. Sebab hari kiamat tu sudah merupakan azab. Kenapa? "Iza sama'un fatarat." Apabila langit telah runtuh. Ya kan? "Wa idzal kawakibun tasarat." Bintang-bintang berjatuhan. "Wa idzal biharu fujirat." Setelah air laut bergelombang menimbun bumi, ndak ado bukik, ndak ado gunuang, tarandam di aia lah. Urang-urang hamil berguguran kandungannya, ibu-ibu yang sedang menyusui dibuang saja anaknya. Mereka ketika itu seperti mabuk, tapi mereka tidak mabuk azab Allah yang bersagatan. Urang mati hari kiamat tu sarugi-rugi urang. Jan minta umua panjang tu dah. Lain tak ada apa tu. Umua berkah salah minta. Kok ka bara nyo agiah dek Allah umua tu, kito tarimo, ndak bisa kito mambantah. Minta saja umur berkah. Nah, laloklah, cek malaikat maut. Iyo, sabana ko, iyo, cek. Lalok Nabi Idris. Lai nyo unjuan kakinyo. Lai nyo lipek tangan. Mulai malaikat maut bakarajo. Dari ma? Dari ujuang kaki. Ndak pandai. Lah nyo elo angok tu. Guru silek caliak dek Apak. Guru karate, kalau lah tibo malaikat maut tu ndak ado tanagonyo. Ya kan, tukang sihir, dukun. Ya Allah, ya Tuhan. Ndak ado bisa malawan malaikat. Lah salasai. La ilaha illallah. Hanyo itu nan malaikat maut. Tu nyo nangih. Sabab Nabi Idris tu kutiko mati, batih ko batauik. Ya Allah, Idris kan belum sampai ajal. Dia yang minta, iduikannyo baliak, ya Allah. Mamintak bakeh nan ka buliah, bakaua bakeh nan ka ramaik, batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso tak rareh lah dijuluak. Alhamdulillah, jatuah di tampuaknyo baliak. Hidup Nabi Idris kembali dengan kalimat kun fayakun. Malah duduaknyo baliak, lah galak manih lah nyo baliak, lah nyo minum aia, auih nan den je. Ditanyo dek malaikat maut lah. Ambo lah lamo karajo ambo maambiak angok urang ko, tapi ambo ndak tahu baa rasonyo. Ambo tukang cabuik sajo. Bara sakiknyo mati tu. Kecek malaikat, manangih Nabi Idris. Sakironyo kambiang dikumpuan 20 ikua, ndak dibantai-bantai doh, dikubak tagak se kambiang tu kutikonyo iduik. Dikumpuan sakik nan 20 itu, labiah sakik dari itu lai. Itu Nabi Idris, Pak. Apo lai urang nan mancilok pitih covid. Nabi Idris kekasih Allah yang zikir setiap taat ketika bekerja. Tapi ndak tangguang-tangguang sakik. Tu ko yang bukan, jan kurang aja jo iduik ndak. Elok-elok salah parangai. Nan di awak se nan ambiak, jan ambiak punyo urang. Jan diniayo urang. Karena menganiaya orang tak cukup minta ampun kepada Allah, kita harus minta maaf. Salaweh tu akhirat nanti, salaweh langik dan bumi. Urang nan dianiayo, disuruah dek Allah awak minta maaf ka inyo, kama ka dicari. Jan lai ape nan ka ado nanti di akhirat tu, Pak, apak kalua di kubua tu, se batilanjang. Kecek apak ado jo ape, Pak, nan kini ka sinan? Ndak ada. Nan kanai batilanjang. Batu hadis Nabi mah. Ado lah urang batanyo. Tantu co mato lauak kariang mato urang jantan mancaliak aurat urang padusi tu nyo batilanjang sajo. Indak tacaliak itu doh ibu apak. Di dunia nan bisa co itunyo. Sinan kito antah baa nah, nasib pai ka niak pai ka, ado urang nan banyak dosonyo cari Nabi Adam. Nyiak. Tolonglah den nyiak, banyak nah doso den, inyiak nan paliang tuo apak manusia, aden badoso pulo, kato Nabi Adam. Ndak bisa den mambantu kalian. Kan doso inyiak lah diampunan dek Allah, iyo, malu no. Sabanyak tu buah-buahan di dalam surugo, ciek nan dilarang Allah, itu nan lah tamakan di den. Gadang kapalo den. Inyiak kan lah diampunan, iyo. Tapi malu no ko ah. Nan luko lah cegak, tapi nan bariang ndak kunjuang ilang. Pai ilang ka Nabi Idris. Nabi Idris tulak lo ka Nabi Nuh. Dari nabi ka nabi tu 1000 tahun bajalan. Eh, tak ada apa tu. Iya kan? Bara mangko ka sampai ka Nabi Muhammad? Bara mangko ka sampai? 25.000 tahun. Iya kan? Tuduang ndak ado, payuang ndak ado, aia aqua ndak ado, teh talua tapai ndak ado. 25.000 tahun ka bajalan. Begitu nanti orang di mahsyar. Ini kan? Ini. Nah. Kok baitu banyo malaikat maut, kecek Nabi Idris, lah. Ambo kan nabi, ambo rasul, insya Allah ambo kan ka dimasuakan Allah dek ka sarugo tu. Insya Allah, kecek malaikat. Kok dibawo den manjalan-jalan ka sarugo tu, Pak. Tu dibawo lo den ka dakek narako, ceh. Minta izin lo malaikat maut ka Idris ko ingin mancaliak narako jo sarugo, buliah, ya Allah. Buliah, ceh. Dibawo dulu dek malaikat maut ka dakek narako. narako. Salah itu, ndak tangguang, cari jauah tagak tu. Akhianyo ndak tahan nyo, pokok se mukonyo jo tapak tangan. Urang nan disiksa di narako tu, nan urang makan riba, nan kredit bautang panjang deh. Babungo, paruik gadang bakilek, kapalo ka bawah, kaki ka ateh, ula jo kalo di dalam. Nan nyo minum nanah jo darah. Ndak lanteh angan Nabi Idris mancaliak. Dipokok no matonyo jo tapak tangan. Mamokok mato jo tapak tangan lai sampurno. Ndak, lai dapek pantunnyo. Lah salamo ko iduik ndak dapek. Abih lah den bacoan pantunnyo, yo. Nasi dapek kito makan. Lado jo apo ka digiliang, garam nan jauah di Piaman, awak baladang tapi rimbo. Ati dapek kito tahan, mato jo a ka didindiang, didindiang jo tapak tangan, di salo jari tampak juo. Lalunnyo dapek lai. Ka dalam, ka sarugo lah den bawo, ndak lanteh angan den mancaliak ko, dah cak. Dibawo ka dalam sarugo dek malaikat. Babaliak-baliak bajalan lah puehnyo mancaliak. Sarugo tu dek ka rancaknyo, Pak. Kecek Nabi Muhammad, Pak. Baitu awak nanti, apak kan ingin sarugo kan? Ayo, elok-elok sajo parangai. Jan lalok jo mandanga kaji. Iyo kan? Ustaz datang dari jauah tu, lalok. Ndak ado nan lalok. Ha, dibukaan pintu sarugo tu dek malaikat Ridwan. Ado ayatnyo? Ado. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Kalau pintu narako, futihatnyo ndak pakai waw. Tapi kalau lah sarugo, wa futihat. Dan dibukakan pintunya. Pintu tabuka tu nampaknyo. Isinyo sabagian. Dek rancaknyo isi sarugo tu, Pak, 60 tahun urang ka masuak sarugo tu, ndak masuaknyo lah doh. Mangango se 60 tahun tu. Yo. Cukuik kato Nabi. Tapi 60 tahun mangango tu ndak salamo 60 tahun di siko tu. Sabab alfa sanatin mimma ta'uddun, 1000 tahun bagi Allah, bagi kita satu hari bagi Allah. Cubo bayangkan, Pak, kalau mati umur 80, kan lah gaek kecek urang, kan? Cubo lah itong jo hari Allah, bara minik awak iduik. Nan 1000 tahun sahari dek Allah. Alfa sanatin mimma ta'ud. Jadi, yo sabanta iduik kito di dunia tu, Pak. Tapi banyak kito tatipu. Mata'ul ghurur, kesenangan yang menipu. Lah bara kali apak maanta mayik ka kubua, bara nan ka rancak rumahnyo, lai nyo bao? Ndak ado. Ah, itulah dunia ini. Sedikit kesenangannya, tapi orang banyak terpesona. Malah ada yang hubbud dunya. Terlalu cinta dengan dunia. Berbahaya. Pasti lupo akhirat. Panjang bajalan di sarugo tu nampak ruangan sarugo, ado tasurek namo Idris. Iko tampek den, kecek Nabi Idris ko, iyo. Iko tampek den ka, bisa mancaliak ka dalam, caliak lah. Caliak. Nah, itulah kaluanyo. Masuaklah ka dalam, liek, manga ka dalam, apo dah, cek mereka, tarompa den tingga dalam. Nyo ndak kalua-kalua, sudah tu, angin sajo dalam. Idris, Idris, nyo aniang tadi. Terima kasih, terima kasih, cek. Kaduan dek Allah, dek malaikat maut ka Allah. Idris ndak amuah kalua lai, ya Allah. Biasolah. Nyo kan lah mancubo mati. Untuak masuak sarugo tu malalui mati. Apo ingin masuak sarugo? Abih mati dah kan? Tapi sabalun mati, perbanyak amal. Pasti kita ditakdirkan Allah. Kalau amal baik kita banyak, kita diberi oleh Allah husnul. Jadi Nabi Idris tu sajak tu lah masuak sarugo. Ndak kalua-kalua sampai kini. Jadi jan ibu cari juo ka Arab, ma Nabi Idris macam ndak kuaso lai. Nah, itulah kaji kito pagi kini, maingek mati. Otomatis kalau banyak kita mengingat mati, bukan mencinta mati. Payah na iduik kini mah, mati sajolah den, atau mencinta mati tu. Mengingat mati itu orang memperbanyak persiapan untuk dibawanya mati. Itulah kaji awak pagi ini. Lai buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah den lapeh ibu-ibu jo apak-apak, jo muko nan janiah, jo ati nan suci. Nah, bakirok lah lai. Salah ka manusia, ambo minta maaf. Salah ka Allah, minta ampun. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Mudah-mudahan apak-apak, ibu-ibu sadonyo batamu di sarugo nanti. Amin ya rabbal alamin. Diberkahi anak cucu ibu. Ambo bangga urang pai marantau ko, ah. Ndak di bawah katiak die se nyo iduik doh. Jalan akanyo. Nah, mudah-mudahan tatap kito di rantau ko, saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, sapiliah satariak, bahwa kita umat Islam, tidak ada perbedaan suku, bangsa, ras, dan segala macam. Kita di bawah palunan Allah, kalimah tauhid, la ilaha illallah. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.